Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд нӕ республикӕйы генералон прокурор, цы фарстытӕм ахаст ӕрцыд парламенты сессимӕ. Кусӕгон бал дӕрддзӕф районмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг бабӕрӕг кодта Ленингоры район. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Ахуыр кӕнынц алыгъуызон дӕсныйӕдтыл ӕвзонг техникты станцӕйыл рӕзгӕ фӕлтӕр цымыдисимӕ ӕрвитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг. Нӕ республикӕйы генералон прокурорӕн йӕ куысты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уый нысанӕн сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Парламенты радон сессийы боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд ног генералон прокурор снысан кӕнын, стӕй ӕндӕр уӕлӕмхас фарстытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕджы. Абон нӕ республикӕйы парламент йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кодта нӕ бӕстӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы. Ацы фарсты фӕдыл схъӕлӕс кодтой сессийы цы дыууын фараст депутат райста хайад, уыдон се ппӕт дӕр. Сессийы боны фӕткы дыккаг фарста уыд Савченко Виталий Николайы фырты нӕ республикӕйы генералон прокурорӕй снысан кӕныны тыххӕй. Депутатты фылдӕр ацы кандидатурӕ растыл нӕ банымадтой ӕмӕ схъӕлӕс кодтой йӕ ныхмӕ. Дыууӕ фараст депутатӕй Виталий Савченкойы кандидатурӕйӕн схъӕлӕс кодта фараст депутаты, иннӕтӕ уыдысты йӕ ныхмӕ. Абоны сессийы ма ист ӕрцыд ӕмбӕстагон актты уавӕры тыххӕй закъон. Абон ма райст ӕрцыд ноджыдӕр иу ахсджиаг закъоны проект тамако ӕмӕ тамакойы бындурыл арӕзт продукцийы тыххӕй. Ацы закъонмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы территорийыл бар нал уыдзӕн афтӕ хуыйнӕг электронон тамакотӕ ӕнахъомтӕн уӕй кӕнын. Афтӕ ма бахастой фӕндон, цӕмӕй УЦ электронон тамакотӕ нӕ республикӕмӕ ласыны бар ма уа. Ацы фиппаинаг хаст ӕрцӕудзӕн хицӕн пункттӕй ног закъонмӕ. Ис ма ӕрцыд закъон оперативон фӕдагурӕн архайды фӕдыл. Информацион-координацион центр нырӕй фӕстӕмӕ ӕххӕст кӕндзӕн оперативон фӕдагурӕн функцитӕй цалдӕр. Афтӕ ма депутаттӕ схъӕлӕс кодтой Годжысаты Гулдамзе ӕмӕ Куымӕридтаты Олесяйы тӕрхондоны квалификацион коллегийы уӕнгтӕ снысан кӕныны тыххӕй. Депутат Медойты Дзамболат та фарст радта юстицийы министр Лалыты Залинамӕ паддзахадон службӕйы фӕдыл законопроект куыд ӕххӕст цӕуы, уый тыххӕй. Сегодня мы работаем в этом направлении. Речь идет о проекте соглашения о софинансировании по государственной гражданской службе. Мы подготовили более 40 подзаконных актов, и как только будет подписано соглашение по софинансированию, после этого сразу будут поэтапно приняты все подзаконные акты, и закон, который был принят парламентом, будет работать в полном объеме. Что касается оптимизации, речь об оптимизации не идет абсолютно. Определено количество государственных гражданских служащих во всех органах, во всех ведомствах. Мы сегодня вплотную работаем со всеми министерствами и ведомствами. Они определили, какое количество гражданских служащих находится в тех или иных ведомствах, сколько находится сотрудников, которые выходят за государственную гражданскую службу, то есть становятся бюджетниками по функционалу. Речь о сокращении не идет. Парламенты абоны сессийы ма ныхас цыд, цыргъ зонӕйы цы медиктӕ куыстой, уыдонӕн ӕхцатӕ бафидын ӕмӕ рахастӕуыд уынаффӕ сессийы куыстмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы ӕрбахоныны тыххӕй. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы медицинон фадыджы проблемӕтӕ ӕмӕ ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕппӕт уыдонимӕ бынаты базонгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Наниты Сослан. Уый бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы дӕрддзӕфдӕр районы ӕмӕ йӕ фиппаинӕгтӕ загъта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Наниты Сослан фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта медицинон уагдон рынчынтӕй цымӕ куыд цӕттӕ у ӕмӕ хостӕ куыд ифтонг сты, уый. Сӕйраг дохтыры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Бедойты Джемалы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонмӕ хосты хъуагдзинад нӕй, уыдон нымӕцы ковид-19-ӕй хос кӕнынӕн дӕр. Сӕр баласыны тыххӕй сӕм ис термоконтейнертӕ ӕмӕ уыдон хъахъхъӕныны уавӕртӕ. Хосгӕнӕндонӕн йӕ бон у райсын 40 рынчыны ӕмӕ дыккаг уӕладзыг хицӕнгонд у сырх зонӕйӕн карантины зонӕйы сӕ бон у райсын 17 адӕймаджы, сырх зона та 10. Фӕлӕ бахъуыды рӕстӕджы рахицӕн ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас бынӕттӕ. Наниты Сослан ӕмӕ Юрий Булатов бахызтысты сырх зонӕмӕ дӕр. Ам хос кӕнынц коронавирусӕй дыууӕ рынчынӕн. Фембӕлды рӕстӕджы дохтыртӕ радзырдтой, кӕй сын нӕ фаг кӕнынц ахӕм специалисттӕ, куыд хирург, травматолог, офтальмолог ӕмӕ гинеколог. Уымӕй дарддӕр ма фехӕлд сӕ дизелон генератор. Министры хӕдивӕг куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй ацы проблемӕтӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Все возникающие проблемы в системе здравоохранения будут решены в ближайшее время и самым эффективным образом. Для руководства республики, для Министерства здравоохранения, для меня в частности, это важный регион, поэтому была необходимость лично приехать и ознакомиться с системой здравоохранения, именно конкретно применительно к Ленингорскому району. Ленингоры районы тагъды хосы службӕйы кусы ӕрмӕстдӕр дохтырты бригадӕ ӕмӕ сӕм ис ӕрмӕстдӕр дыууӕ машинӕйы. Сӕ иу ӕвӕстиатӕй рынчыны Цхинвалмӕ ласыны тыххӕй. Районы иуыл дӕрддзӕгдӕр пункттӕм тагъды хосы бригадӕ бахӕццӕ вӕййы дыууӕ сахатмӕ. Балцы фӕлгӕтты министры хӕдивӕг ауагъта ӕмбырд медперсоналимӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимиримӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, проблемӕтӕй сӕ сӕйраг кӕй у кадрты цухдзинад. Из-за такого неудобства, можно сказать, из-за отсутствия врачей очень многие покидают район. Мы этим займемся. Кадрты цухдзинады фарст скъуыддзаг куы рцӕуы, уӕд та ӕнӕмӕнгхъӕуы хирургион хайады куыст сног кӕнын. Есть предложение, но в дальнейшем мы это будем обсуждать, с тем, чтобы коечная емкость больницы на 40 коек, с тем, чтобы часть коек была предназначена для пациентов стационарного нахождения хирургического профиля, с тем, чтобы исключить необходимость ездить в Цхинвал, да, или каких-то послеоперационных пациентов, которым нужен какой-то хирургический уход в условиях стационара, и при этом нет необходимости находиться в республиканском многопрофильном медицинском центре, будут находиться здесь. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕджы радон кусӕгон балц Ленингормӕ нысан ӕрцыд 2 апрельмӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Стыр кадыл нымайын Цӕгат Ирыстон-Аланийы кусын ӕмӕ сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй республикӕ размӕ цӕуа. Банысан кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло йӕ раныхасы. Бӕстӕйы ног къухдариуӕггӕнӕг абон базонгӕ парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтимӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло официалон ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка бузныджы ныхӕстӕ загъта регионы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Битарты Вячеславӕн йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, фӕстаг азты республикӕйы кӕй ӕрцыд бирӕ хорз ивындзинӕдтӕ. Личное участие Вячеслава Зелимхановича и собранной им управленческой команды позволило решить многие вопросы в сфере социально-экономической политики, модернизации инфраструктуры, создания новых рабочих мест. Хочу поблагодарить вас, Вячеслав Зелимханович, за плодотворную успешную работу. Уверен, ваш вклад в социально-экономическое и общественно-политическое развитие региона будет по достоинству оценен земляками. Юрий Чайка ма банысан кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин Сергей Меняйлойы Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй кӕй сӕвӕрдта, уый кӕй нысан кӕны, паддзахады сӕргълӕууӕг уымӕн стыр аргъ кӕй кӕны. Прошу также представителей всех ветвей власти региона, муниципальных органов, гражданского общества, независимо от ваших политических взглядов, конфессиональной либо национальной принадлежности, быть союзниками назначенного президентом России врио главы региона. Только объединением усилий можно добиться желаемого результата – обеспечения высокого качества жизни и благосостояния жителей региона. Сергей Меняйло йӕхи рады банысан кодта, йӕхицӕн стыр кадыл кӕй нымайы Цӕгат Ирыстон-Аланийы кусын ӕмӕ сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй республикӕ размӕ цӕуа. Я, уважаемые друзья, готов к работе со всеми теми, кто хочет процветания своей республики, независимо от национальности и вероисповедания. К работе готов, буду рад и надеюсь на вашу помощь. Иронау ӕмбарын, иронау кӕсын, фыссын ӕмӕ дзурын без переводчика и без словаря. Абон регионы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло отставкӕйы арвыста республикӕйы хицауады. Уыдон сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты, цалынмӕ министрты ног кабинет йӕ куыстмӕ ӕрӕвнала, уӕдмӕ. Коцты Зӕринӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Бафысгӕ бадзырд уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты дыууӕ ахуырадон уагдоны ӕмкуысткӕнынад, стӕй ахуыр-хъомыладон куыст райтынг кӕнынӕн. Банысан ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон университеты делегаци ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон сӕйраджыдӕр цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Яны ӕрмӕг. Цӕгат Кавказы федералон университеты делегацийы уӕнгтӕ абон фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты иу къордимӕ. Ӕмкуыст кӕнынады фӕдыл дыууӕ ахуырадон уагдоны ӕхсӕн бадзырд бафыст ӕрцыд 2013 азы, кӕцыйӕн йе мгъуыд фӕцис ивгъуыд азы. Фӕлӕ ацы рӕстӕджы уыдонӕн бантыст дзӕвгар саразын. Ног бадзырд уӕрӕх фадӕттӕ гом кӕны дыууӕ ахуырадон уагдоны раз. Тот объем задач, которые мы поставили между собой, чтобы рассмотреть возможность максимально эффективного сотрудничества между нашими вузами. Все эти задачи, они выполнимы. Мощный потенциал, которым располагает СКФУ в плане научной составляющей, в плане образовательной составляющей, мы это будем использовать. В то же время наши взаимоотношения будут не только односторонние в плане их оказания помощи нам, но и двусторонние. У нас есть сильные направления, у нас есть то, чем мы можем делиться в плане опыта. Я думаю, что все эти задачи, которые мы уже обозначили и в программе, которая рассчитана на 3 дня их пребывания в нашем университете, все эти пункты будут выполнены. Ног бафысгӕ бадзырд, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты ног ахсджиаг проекттӕ, фӕахъаз уыдзӕн нӕ студентты ахуыр-хъомыладон куыстӕн. Уыцы проекттӕй иуыл ахсджиагдӕр сты юриспруденцийӕ зонадон лаборатори саразын, кӕцымӕ ӕрхондзысты профилон специалисттӕ Цӕгат Кавказы университеттӕй ӕмӕ университетты бындурыл ӕфсӕддон кафедрӕ бакӕнын. Также будем обсуждать возможность создания военной кафедры при нашем университете. В СКФУ есть сильный военный учебный центр. Здесь как раз в составе делегации представитель этого военного учебного центра. Здесь также находятся представители Министерства обороны Республики Южная Осетия. Вопрос серьезный, вопрос архиважный с учетом геополитики, с учетом того, что Республика Южная Осетия со стороны Южного Кавказа, скажем так, подвергается регулярно агрессии. И нам надо делать все возможное, чтобы даже университет был как-то в помощь силам обороны нашей республики. Цӕгат Кавказы университеты ректор Дмитрий Беспалов ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ ӕмкуысткӕнынады этап фӕхизы ног къӕпхӕнмӕ ӕмӕ уый фӕрцы уӕддӕр ахуырады ӕххӕст цӕудзысты егъаудӕр проекттӕ. Помимо этого, Вадим Ватасович уже отмечал, мы создаем первую совместную международную научно-исследовательскую лабораторию, которая именуется как «Правовые механизмы обеспечения законности и правопорядка на Кавказе». Это достаточно важный вопрос, который касается не только Северного или Южного Кавказа, в целом нашего Большого Кавказа. И в рамках этой лаборатории коллективы двух университетов смогут не просто готовить какие-то образовательные программы, их реализовывать. Это в том числе возможность и реализовывать какие-то научно-исследовательские активности. Бадзырд бафыссыны фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ азылдысты университеты кафедрӕтыл ӕмӕ ныхас кодтой профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Дзырдтой сӕ дарддӕры разылӕууӕг хӕстыл. Коцты Зӕринӕ, Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Алло, мах агурӕм амонӕг. Ацы проект рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат дӕтты сӕ курдиат алыварсонӕй раргом кӕнынӕн. Уыдон ӕрмӕст раст ӕмӕ аив дзурын нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ куыд сорганизаци кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Телепроект «Алло, Мах агурӕм амонӕг-ы хайадисджытӕ телекӕсджыты раз ралӕууыдысты ног амплуайы. Проекты фӕлгӕтты скъоладзаутӕн ӕрмӕст раст ӕмӕ аив дзурын нӕ амонынц, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕнынц публикӕйы раз сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый дӕр. Афтӕмӕй жюрийы уӕнгтӕ скъоладзауты раз ӕрӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй йӕ сыххӕст кӕной ӕмӕ сӕ къухтӕ ӕфтгӕ дӕр бакодта. Уыдон телекӕсджытӕн равдисдзысты зарджытӕ, кафджытӕ, фӕндырыл ӕмӕ гуымсӕгыл рӕсугъд цагъд. Уымӕй уыдон равдисдзысты ӕрмӕст амонӕджы дӕсныйадыл кӕй нӕ фӕхӕсдзысты, фӕлӕ ма сӕ бон кӕй у мадзал сорганизаци кӕнын дӕр. Концерты амонджытӕ уыдысты Гӕбӕраты Диана ӕмӕ Тедеты Шако. Абон бацӕттӕ кодтам диссаджы зарджытӕ, кафтытӕ, мафтӕ дарддӕр. Мӕ зӕгъгӕ, хъуыды нӕм бацыди, нӕхи цъусӕй рхӕссӕм, мӕ фенын кӕнӕм стӕзунӕм ӕви. Амонӕгӕй дарддӕр, зӕгъгӕ, нӕ бон у дарддӕр дӕр ассӕм. Теты Вадимӕ гуымсӕгыл сӕхджыстӕм фӕндыр ӕмӕ гуымсӕг. Фӕндыры скъолайы фондз кълас фӕдӕн, цӕхгӕдтой. Гуымсӕгмӕ дӕр сдӕн. Ацы проект фадат дӕтты, цӕмӕй курдиатджын ахуырдзаутӕ сӕхи базонын кӕной адӕмӕн, сӕ тыхтӕ бафӕлварой информацион къабазы ӕмӕ фидӕны суой паддзахадон телеканалы амонджытӕ. Цы рауагъды кой кӕнӕм, уый эфиры фӕцӕуы улӕфтбонтӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг пропагандӕ кӕнын. Мӕн ошо проектмӕ сразӕнгард кодта, уыимӕ ирон ӕвзаг размӕджы кӕй сӕ тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Фӕсивӕд иронау фылдӕр кӕй дзурынц ӕмӕ уый тынг хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй фӕуӕлахиз уа, фӕлӕ проект афтӕ у ӕмӕ жюри хъуамӕ тӕрхон рахӕссой ӕмӕ чидӕртӕ ахауой, чидӕртӕ та фӕстагмӕ баззайой ӕмӕ рамбулой. Мӕйӕ фылдӕр конкурсанттимӕ кусынц амонджытӕ. Жюрийы сконды сты зындгонд журналисттӕ ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры амонджытӕ Хуриты Батрадз, Гӕбӕраты Иринӕ, Мамиты Григорий ӕмӕ Сабанты Мадинӕ. Тынг хорз тӕрхон кӕнынц. Дурзӕрдӕсты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ раст тӕрхон кӕнынц. Проект фӕуыдзӕн майы кӕрон ӕмӕ уый та нысан кӕны телекӕсджытӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ цымыдисон рауагъта «Алло, мах агурӕм амонӕг» мӕ кӕсгӕйӕ. Гобозтагондӕ Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Исынц уӕлӕмхас ахуыр. Бирӕтӕ та ныридӕгӕн равзардзысты сӕ фидӕны професси. Ӕвзонг техникты станцӕйы ис алыгъуызон кружоктӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ам стыр цымыдисимӕ ӕрвитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг. Ахуыр кӕнынц хицӕн дӕсныйӕдтыл ӕмӕ сын сӕ арӕхстджын архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ скъолайы фӕстӕ сӕ рӕстӕг пайда ӕмӕ цымыдисимӕ кӕм ӕрвитой, ахӕм бынӕттӕй сӕ иу ӕвзонг техникты станцӕ. Ам ныридӕгӕн архайы стӕс хайадӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн видеомонтаж, хъӕдӕрмӕджы зырнӕйзӕлд, тестопластикӕ, робототехникӕ, математикӕ, хими, науты модельтӕ, арӕхстджын къухтӕ ӕмӕ ӕндӕр кружоктӕ. Арӕхстджын къухты дыууӕ къорды архайынц ӕфтӕ скъоладзау ӕмӕ сахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусын. Алыхуызон станоктыл уыдон фӕаразынц алыхуызон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Уыцы фадӕттӕ уадзынц архайд хъӕдӕрмӕгимӕ. Станок нӕм ис мӕнӕ ноджы иу станок райстам. Сывӕллӕттӕ кусынц сӕгиу станок у, фӕлӕ ничего, очередьгай кусынц, бокалтӕ аразынц, сӕхтӕрӕнтӕ. Уыцы ахуыр вӕййынц чикодӕрӕн взрослый лӕппутӕ, учениктӕ тагъддӕр цы ахуыр вӕййын байдайынц где-то за 3 месяца до полгода. А дагос уже более-менее нормально. А хоть бирӕтӕ, фӕлӕ чидӕртӕ саразынц. Ацы райдианы цалынмӕ сывӕллӕттӕ станоктимӕ архайын нӕ райдайынц, уӕдмӕ уал сын ауадзынц техникӕимӕ архайыны ӕдасдзинады уроктӕ. Куы разавӕд нафараризрагас трафвода ройся, ну кӕм гыццыл чидӕр къух хойд кӕнын байдӕг, де заноза кӕм нӕу гӕнӕн. Ацы кружокмӕ ӕрбацӕуыны фадат ис фӕндзӕм ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Габуты Ерик ацы кружокмӕ цӕуы цалдӕр мӕйы ӕмӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй уымӕн цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст цалдӕр дзаума саразын. Мах дӕр ӕй баййӕфтам хъӕдырмӕгӕй нуазӕнгарз аразгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы архайын ӕмӕ ноджы архайджы цӕмӕй ноджы зындӕр мӕ джахдӕр аразон. Наута модель кӕныны хайады та ахуыр кӕны 15 ахуыргӕнинаджы. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Табуты Георгий хъӕдырмӕгимӕ архайыныл йӕхӕдӕг дӕр ам фӕцалх ӕмӕ ныр 40 азы бӕрц ацы хъуыддаг амоны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕ кружоктӕм цӕуынц райзӕрдиа, уымӕн ӕмӕ сын сӕхи къухӕй дзауматӕ саразын хӕссы хцондзинад. Ардӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мын ахуыргӕнӕг сахуыр кодта сугӕй кусын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Иу азы бӕрц сӕумӕ мӕсыг сарӕзтон, гыццыл чидӕртӕм бастаин, та мӕн аразын. Азы кӕрон ахуыргӕнӕн уагдоны цыдӕриддӕр кружоктӕ архайы, уыдонӕн вӕййы иумиаг равдыст ӕмӕ хуыздӕр куыстытӕ равӕрд ӕрцӕуынц уым. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд тренер Гӕбӕраты Людмилӕйы номарӕн традицион турнир аивадон гимнастикӕйӕ. Турнир сорганизаци кодтой аивадон гимнастикӕйы федерацийы спорты галуан Олимп ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Президенты номӕй ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Йӕ зардӕй та ӕвзонг спортсменкӕтӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы сгуыхт артист Тасойты Игорь. Ӕлборты Алана ссис Санкт-Петербурджы дзюдойы федерацийы приз рамбулыны ерысты бронзӕйон призер. Уым хайад истой дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Алана йӕхицӕй хистӕр спортсменкӕтимӕ хӕцгӕйӕ равдыста хорз цӕттӕдзинад. Тренертӕ Туриты Тенгиз ӕмӕ Гӕбӕраты Автандилы хъомылгӕнинаг фӕуӕлахиз Красноярскы крайы минӕвар Ольга Кравчукыл ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрдӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис Ивгасы, уӕлдӕф хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгасы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.